Awi rwàng shvngka tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma. Dèni rá tiqkvt talúnshìlv́m gvray mòngkà nø Mati lèga 7 tut 1 ciq kèní 5 ciq hø. Bvzì nvng shǿngdø̀m kàshvbúng. Namaq svng vsvngí kàrvt we màhǿmlv́m dvpvt, namaqí gø vsvng kaq kàmè rvtnøngni. Kadø íe wani, namaqí kadø kà èrvtnøng nìnø, namaq svng gø wedøni kà èrvt vtnønge. Vrá namaqí ètínnøng zìdvngni, namaq svng gø ètín vtnønge. Pàwálv́m nvnvm nvchvng ne taqò bvzì svng wa tvnúò nø, nà vne taqò shǿngdø̀m svng nø mèyv́ngshì ma. Kula nà ne taq nø shǿngdø̀m ni v́l dv̀ng wa ke, nvnvm nvchvng gǿ kaq nà ne taqò bvzì lùng lúnga vtnøng wa nø kadø wa shǿn laq shvla ni. Nøt vní shvlē ècv̄nò gǿ nàe. Nà ne taqò shǿngdø̀m lùng vzv̀ng èlúshì. Wedv́ng í wa nvnvm nvchvng gǿ ø̀ngne taqkèní bvzì lùng lúalv́m høq nàí shø̀m wa èyv̀ng lùnge. Dèni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀m mv̀nnøng.